Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Voice of Rohingya News. Aijja 10 tarík August 2022, budbaror hóbor. Hóboror surkí. Insáni nosolor uore jurum bori zargói Bormát, leikké IIMM or boiyannamat. Hátiyar dóijja manúic sairjon Sitma kemot zimmadarore dóri nizaibar kucíc. Hátiyari dhaáiye dóri nigiyégói Moulovi Háji Janab Alomore Momrat. Malaysiat bekanuni táikke dé 100or uore manúic dóijje gór gór goli. Hóboror tofsil. Bormát ractri tagot kobza goijjé dé yáloti militariye awam ókkolore dhoóñr gorí hámla gorí insáni fura nosolor uore dhoóñr jurum ókkol gorér buli UN e banaiyé dé síra azad tehkikor dhái IIMM or bosóri boiyannamat leikké. Melafuain ókkol edde gurafuain ókkolor uore gorédde dhoóñr jurum ókkol akéri bura dec-bidecor jurum ókkol óiye, lekin fura tarikot endilla jurum ókkolor boiyanot cámil no dé endilla tehkik goráiyo hom accíl buli IIMM or rehbar Nicholas Koumjian e hoiyé. Dhái íbaye hóboror gujja 200or uorettí hóbor ókkol sabut ókkol 3 miliyonor uore zoma goijjé buli nelaiyé dé hóborot zahér goijjé. Séza diya sára endilla mamela ókkol musolsol goittó di nofaribó dé yián jurum goráiya ókkolottí zanon sa ekdin karwai gorí fare fán sabut gobá ókkol zoma gorí sámali raikké buli yó Nicholas Koumjian e hoiyé. Lakálaki Rohingya ókkolor uore karwai goijjé dé 5 bosóri yadgaror 2 háfta age IIMM or bosóri boiyannama yián nelaiyé dé. Yián óilde Voice of America r report. Ekkebor Sitma begor kemot táke dé, kemor zimmadar Janab Kadiror górot nizore nize Arakan Armyr membar hoiyé dé hátiyar dóijja manúic sairjone Janab Kadiror górot goli cápa mari dóri nizaibálla nakamiyab kucíc goijjé. Janab Kadirore muk guri hát bandí dóri nizaibálla kucíc goijjé dé. Manúic ínottí duizon Janab Kadiror górot goillé ar duizon góror muúnti asé dé saát duanottí suñi gorí accíl. Ata hañsé manúic ókkol modot goríbolla ózi aiccér. Janab Kadiror duduggari ekkán edde Android mobail fún uggúa loi dáiye goi. Endilla hórkot AA ye goríbo dé yián ummid gorá nozar. ULA AA ye Rohingyar loi milmilon óibar gorédde hórkot ókkol sailé ei dhaáiye goijjé dé ói nofaré buli Janab Kadiror cuñço báiye Meiyu TV re hoiyé buli hoiyé. Mongdor elakat AA edde militarir mazé hoek din age larái soli baade ekkefor IDP kem ókkolor maincóre militari gáñtit matái AA loi taluk norakíbolla osin manúic kemot golile hóbor dibolla hoiyé. Yián óilde Meiyu TV r report. Momrat táke dé Ulama Islam Dini Elomdaror branchor rehbar Moulovi Háji Janab Alomore hátiyari dhái uggúaye takot estemal gorí mara dóra gorí dóri nigiyé goi dé hóbor ekkán somaji midiyat uiththé. Musolman ókkolor talakor mamela, mirasor mamela, cora coriyotor mamela ókkolor babote cikaiyat ailé Háji Janab Alome Islamor coriyot mozin honó thiañ fucá noloi hál gorí de dé hásti ekzon buli hoiyé. Etolla endilla Islami cora coriyotor mamela ókkol honó duniyabi adalotot nofoóñse, ziyánolla AA ye amol gorédde adalotot nofoóñse dé etolla dóri nigiyé goi dé buli hodún maincé hoódde asé. Yián óilde Rohingya Voice or report. Malaysia Selangor district Bajen cóoror kuthá ókkolot bekanuni táke dé Bormar manúic 100or uore geille raitor nici Malaysiar immigration jime gór gór goli cápa mari dóri féille buli idara íbattí hóbor niyalaiyé. Gór ókkolot bidecitta ókkol bekanuni táke dé hóbor mozin oporasi karwai loi Bormar manúic 115 zon camil aró bidecitta 175 zon dóijje hoiyé. Hodúne góror doroza kúli no de dé etolla doroza bángi goli dóijje, zere Bormar 115 zon, Indonesiar 33 zon, Bangladecor 13 zon, Nepalor no zon, Sri Lankar sair zon edde Indiar ek zon camil asé hoiyé. Arkanor manúic UN card dóijje dé hodún maincé sabut sára bekanuni bidecitta ókkolore raké dé asé buli yó immigrationor idara íbattí hoiyé. Bormar manúic dóijje dé íinoré eri dibálla NUG hókumote Malaysiar hókumotore aros gorí zaibo hoi elannama niyalaiyé. Yián óilde Western News report. Voice of Rohingyar news ore tawajju di fúinno de yíanolla beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.